Тоҕуһуну сылларга совхозтар ыһыллыбыттарын кэннэ убойнай сыахтар быраҕыллан билигин республика үрдүнэн баара-суоҕа сэттэ убойнай сыахтар үлэлээн олороллор. Уонча сыл буолан баран бастакынан аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир убойнай сыах Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр үлэҕэ киирдэ. Россия үрдүнэн сүөһүнү үүтү астыырга техническэй регламент киирэн, сокуон кытаатан иһэр. Онон күн бүгүн бу маннык эти астаан таһаарар толору хааччыллыылаах буойуналар баар буолуулара олох ирдэбилэ. Бу буойуна оборудованиетын Москваттан сельхозлидер тэрилтэ кэлэн таҥан туруорбута. Сыах аһыллыытыгар сельхозлидер тэрилтэ үлэһиттэрэ кэлэн сүөһүнү өлөрөн, сүлэн, астаан көрдөрдүлэр. Эппит ып-ыраас таҕыста, тириибит биир да сирин алдьаммата. Бэтэринээрдэр диэллэр ровно сөп, сөп түбэһэр. Билигин биһиги бу эппит ханнык баар рынокка, ол Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка, даже республика тас өттүттэн да барар гына сөптөөхтүк астанна. Бу маннык производственнай объектар тутуллууларын, оборудованиеларын ороскуотун төнүннэриигэ, иэскэ олорон хаалбаттарын туһугар Ил Түмэн Государственнай Мунньах улахан болҕомтону уурар. Ил Түмэн өттүттэн уонна бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын правительствотын кытта үлэлэһэн бу маннык объектар сүрүн сүрүн иэстэрин төлөһөргө үлэлэһиэхтээхпит диэн. Потому что бу тэрилтэлэр эффективнэй уонна дьону сэргэни үлэтэллэригэр кинилэр финансовай устойчивай буолуохтаахтар. Бу убойнай сыаҕы Тыа хаһаайыстыбатын министерствота возмещение оҥорор сөп. Билигин буоллаҕына сеттон диэн турбута, билигин буоллаҕына эһиилгиттэн ыла билигин кэпсэтии бара турар тоҕуһун бырыһыаҥҥа дылы бюджет уйунар диэн. Оччоҕуна уган бырыһыанын эрэ лизинг туохха туймаада лизинга лизинга платеж курдук көттөлүөхтээх. Салгыы маннык буойуналар улуустарга тутуллан иһэллэрэ былааннанар. Онон чугас улуустартан интэриэһиргээн кэлэн сыаҕы көрдүлэр-иһиттилэр. Совхоз лидер диэн компания туппутуттан көрдүбүт, иһиттибит, үчүгэйин ылыахпыт. Урукку курдук сүүһүнэн өлөрөр буойуна диэн сүүбэччэн, отучча киһи үлэлиир биир смена. Билигин ырыынак кэмигэр оннук дьон үлэтин. Билигин 4-5 киһи манна вполне сүүбэ төбөнү күн аайы. Манна круглый год үлэлиир буолар бу буойуна мин көрдөхпүнэ. Оннук же программа бу үлэтин олороллор. Билигин саҥа сыах үлэтин саҕалыырыгар уонна атаҕар турарыгар тыа хаһаайыстыбатын министерствотын уонна улуус дьаһалтатын өттүттэн көмөҕө наадыйар. Буквально бүгүҥҥүттэн бу Холобур, сүөһү сүөһүнү аҕалан маннык ити аһатар, туруорар сирин таһырдьа оҥоруон наада, уонна уже тутан барыан наада. Ол тутан барыытыгар обязательно үп-харчы наада. Билигин ким да киниэхэ босхо биэрбэт буолла дии. Уонна эбэтэр ханна эрэ ол кини хаһан өлөрөн куоракка киллэрэн атыылаан харчытын өҥөтөн аҕалан дьонноругар. Ол иһин буоллаан этим, мин баҕарыам этэ бу хаһаайыстыба министерствотыгар уонна улуус холобур администрацията бу хаҥа үчүгэй байын үлэлээн эрэр тэрилтэни үп-харчы быһаран, ну, кредит курдук, возвратный кредит курдук оҥорон, аан бастакы хардыыны оҥороругар хачынан көмөлөһүөн наада. Оччоҕуна эрэ бу тэрилтэ турар, атаҕар турар кыахтаах. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.